Prai 150 ni upor voters tini chini mo Tipra Mothano, orthat Greater Tipraland ni chobano teibo kwrak khaina bagwi chwng bai tini thansa wng phaikha, chwng tini borokno lamsokha, boni bagwi belai kheno hambai maro, karon chwng nukha mo BJP IPFT ni jut ni 4.5 bosoro mo elaka o kunu unnoti wngliya, bekar bekar no ekta primary no, tamne bono sweeper porjonto kunu kebono chakri rijakliya. Bohu BA pass, MA pass tabuk bekar tongo. Thik omo hai oro je Adurni cha bagan hai kwbangma cha bagan tongo. Cha bagan ni je sromik rok ni je bongni mojur, tamne, hingkai abo bo haino chwng nukha agini je 175, 175 abo bailiya. Othocho buini nogo samung khaikai 500 taka hajira, ar oro khaikai 175 taka hajira. Regani 340 taka wngnani kok, borongso tabuk regani je 212 taka wngmani, tabuk 258 taka wngthaka. Tamoni bagwi 258, 158 taka. 158 taka bai se dui bela kam ma khaio, dui bela photo ma bujago. Omo hai khe borokni jwngjal, lama hamliya, twi kwrwi, oroni bororok kunu facility wngkha tamoni bono haspatal ni kunu sujug subida maya. Ebong oroni jara jumiya tongnai rok borok kunu sujug subida maliya, obono borok sai mankha je ekmatro o somosya waisa bai, waisa bai somadhan khai mana hinkhai ekmatro bubagrano Greater Tipraland. O Tipraland no kha bai khuk bai khlaiwi borok somorthon khlaiwi tini borok oro phaikha. Aboni loge loge tini oro chini Bhim Kormokar song hai borok mitha mamla case khlaijakha, omo hai kwbangma khaijakha. Tini jara BJP khainai rok, CPM khainai rok, ba IPFT khainai borok porjonto chajakliya. Nirdosh borokno rom romwi jail-o twlangnani, borokni culture ba. Ama hai ki ekta rajyo choli mannai? Obono bo onek borok naislajagwi tini Bhim Kormokarni logi-o, Kormokar kon bo wanji Kormokar ya. Bo chini Hindustani, chini Hindustani bai se omo hai kai jotto chini party o tini join khe chini mo party ya, mo wngkha mwthangjaknani lamani lama se. Omoni bumungno thansa. Thansa o jottono phainai, nini Hindustani bo, Manipuri bo, nini tamni bono Muslim bo, jara Adi Bangali borok bo thansa o phainai.